pikir ngorok itu lucu, padahal itu alarm kalau otak lu lagi kekurangan oksigen. Bayangin saluran napas lu kayak selang air. Kalau kejepit dikit aja, pasti bunyi ngik. Nah itu loh. Ngorok terjadi karena jaringan di tenggorokan lu bergetar waktu tidur. Udara lewat sempit, suaranya keluar. Bisa karena posisi tidur, lemak di leher, amandel bengkak, sampai otot tenggorokan yang kendor. Kalau ngorok lu diselingi berhenti napas, itu namanya sleep apnea. Bisa bikin otak lu kekurangan oksigen. Sleep apnea bisa picu stroke, jantung, hipertensi. Jadi ini bukan soal berisik, tapi soal nyawa. Jadi, lu tim ngorok itu normal atau ngorok itu sinyal bahaya? Tulis di komentar dan follow Dr. Pang biar tidur lu nggak jadi acuh.